Komið þið sæl. Við ætlum að sýna ykkur hvernig við veitum umboð fyrir vinnuvélar á mínum síðum á island.is. Hér undir mínar síður á forsíðu island.is getur við valið að skráða inn sem einstaklingur eða fyrirtæki. Fyrir fyrirtæki þarf sá sem er prókúru hafið fyrir fyrirtækið að skrá sig inn, en einstaklingsmegin er það bara eigendin sjálfur að einstaklingurinn sem á vinnuvélarnar. Við prófum að velja hér fyrirtæki og umboð og skráum okkur svo hér inn með rafrænum skilríkjum. Þegar við erum komin inn þá veljum við fyrirtækið sem við ætlum að sýsla með og við förum síðan hér undir aðgangsstýring. Þegar hingað er komið þá veljum við skrá nýtt umboð. Við skráum svo hér kennitölu þess sem á að taka við umboðinu og veljum síðan hér réttindi á næstu síðu. Hér getum við séð þá dagsetningu sem við viljum setja fyrir umboðin sem er að renna út á þessum degi. Undir eignir getum við valið síðan vinnuvélar og í umsóknarhlutanum veljum við vinnu eftirlitið. Þá getur sá sem er skráð fyrir umboðinu sýsla með vinnuvélar fyrir hönd fyrirtækisins. Hér fáum við svo staðfestingarsíðu og gildistíman og hvaða réttindi er verið að setja á viðkomandi einstaklinga. Smellum svo hér að staðfesta og þá er þetta komið alla leið.